Peka sing bisi dugyako thanai talsani sikangno mongia kami PS back mongia kami ni block ni bisingo khobja telemura PS ni andaro norojok to saimagana tipra hasini lukuro buma bufasong chujai ya ngino borok ba haino besa buni yapo maro homane Toniro aisha oje nang chrai buino nang sakke mani yagolo buino yafar maro homane abo busugira tikui nang cerai nini cerai besana buino iro kojak mani kubida buino mari ha asen nang bodino o cerai no buino roka iri ha iri ha nang opru no goda phaina phayo cerai no na hospital ayang mo abono ang samaya anh bé thà du kho cerai no maro ma bagai anh sana pang le khapora po khemaya kaya biang ko di ngam ba ye anh chino sao tila siao samaya ung tu tamni ke chopka vikas ni oje mangpli ro ko thomara tabuno kasai phaitong turuk khai bisi balo yako mongya kamiwa o gotna goti thamani he sem long travel o gotna gotne tei biskango tei tam gotnang nan dongkho tamochini mangpli o kasai phena dongkho haino hai belino wana basisha mangpli kasai phega kre no khong chungje no khong migra no khong himabo oroni kokya Busano ogo talchuku chui tuka piaba ase mani yaglo bialo kelai migra khaglang babai boido yafanai nakha obahaino patibong patui thaka lai thangnai November talni dijisa salmari Manikpur sakhamnago Birendro Riyangni logisong Sonirong Riyang bushabamani piaba keri migra babai yafari marohka obahaino patibong long travel be khobjak Manipur PST Kasmai parao patui thangka piaba teba simkhake hamani bukhakte susasoni samobotang eba vaccine baron bikas mela rokhine frojdagi tago yang bukhake garibi gra khangrang mabai sakni busano ogotal chugo chuitomani abornosi puino yafari nohana nang tongsiwo sungjotono sungmiani simik khanai angka yo chini borom gonang MDC bini Facebook live o khai Bilaikeno oje area yango Manikpur PS by khobjaknai khasmai kamio kaisa nukhung sukje angei noimas nijini bohogo busano tui sak kemani yagolono horsa si bumani abuk te masamani yagolono busano buni yapawa Yapharma rohma bagi bilaikeno kaptati bumar hojak ni sing boni khukti khana paika sing bini nok thai pura jaga no phai sopaika boni nok khung jaga wono bobai sing kok salai mani bisinti kok these thaini saman bisingo chukjaya nukhung ni bagi no chari nani krija ni bagi no besai bo kija misa yakung ro paralysis ingi tomon bagi no olu khungo bono ajinai bono nukhungo chari we ajiwi ma chonmai bagi no botini ochraino tori logri manglak ne bini wanchung no naharino botini chrai masano bini sakni bo Manikpur PSC sakham nongo sak kengmani yagulo no buni yapo yapar mar homani ni sing koktuma khnai manpheka sing bisi dugyako thanai talsani sikangno mongia kami PS back mongia kami ni block ni bisingo khobja telemura PS ni andaro norojok to saimagana tipra hasini lukuro buma bufasong chujai ya ngino borok ba haino besa buni yapo maro homane abono tidai blaikeno tumfalai tamane singo abo kok obosi kok khuchate klai tamni ke tipra haste o nini 5G hayakaba digital jugni jagao nini सबका विकास नि साइ तंगलाय मानि जगाओ विकास प्रयास नि सालाय तंगमनि यागोलो आगिनि 75 बছর जों नाना थागो सनि बसकांगो जों बन खुगो खनाय फेमानि आगिनि जुगगो थाहाको रगो माइमाचे यांगे कलाय थिलाय मानि रखनि जों ककथायबाय खनाय फेमानि यागोलो बो ओ जे 5G नि आमोलो बोदा ओ ककथायरनो खनानान बागै जों tipra haste o chini tipra sarok tongkho takboda o agini o mai machi ya tha ha kor ma thile mane o kok thairok takboda sing khnai tona nangko sing boni khokti no sing oja thik basa phaijak nor nugui mangkana camera ani mangbliti sanen koine biong ni nukhung rok kijan nai nedi ti sana bagai tamni ke
बिलाइ खनो चुक जाया बिनि जों खनाय मान फैका बिनि अजा गाव चराय रब बिलाइ खनो तंगु बर आगिनि सिमिनो बिनि अजा चराय रब खरक ताम tongman bagino bo o chrai ron dului chari me yani bagino bor o chrai no buni ya pho ya phar maro ka ni kap tu ti maro ho ka ni bini khukti khana pa ka sing bo be bo kok thai thani sana bagi chai tongnai ai bi yang ki ja phagadi ni mung ki ja sagadi soni rong aisa o je nang chrai buino nang sak kem mani ya golo buino ya phar maro ho mane abo busuk jora ti koi nang cerai nini cerai besana buino rokojak mani kubida buino mari ha asen nang bo dino o cerai no buino roka iri ha ri roka iri ha nang opru no goda phaina phayo cerai no na hospital nang babai mani pore ngakai no borok phaina phaigata phaina phaiga biang ni boro rok abole jaw ni pho sama yang pho borok khorok bosuk phai brang khuk broi phayo gari bede phai bro nang khai apru tam khai tongmani apho kai hospital tong na hospital mane baba ni bagi mas maran bagi basai me eta na ngakai nang si sini akai borok bahai ke phaina phaika sini yang kai sabo dam khai nang cerai ro honai ni nang bahai ke borok khnaka aro salai ke nang rinai ke abole chong brok no rimayo sabo na sok da abo asa nong kami ni asa da tambung de tambung mung bini gonorong boda nong no juga kai cerai no ri ro bobo apru tong da ngai nang cerai no ungko pru no ro rang da nong no rang ro da kalangkha je mase marau dro ari hinge vitamin rok maro paye cha di hinge 3000 khoinaw helaya tre bara le chongpholaya pha cham ding nai ari hinge laru laya ta ngai cerai le celada bru cela nang bong no o je cerai no rakha ya phar hona pur nang mukti rok kalai le da nin maka ukoi kap khata ngakai nono nugui borok kuno ya pidi kau sabe ya ai chaya ba no sabe ya nini cela ba le ongo kudu kudu za khap de ke rokon tu bok tu ya ang chaya mo abono ang sabe ya anh bé thằng đủ khó ngủ cerai no mar homa bagai anh sao nó bảo lấy khắp ra bốc mấy ya chạy ra đường có đi muốn dám vậy anh thấy nó sao tí là sao làm mấy giáo tụ có đi vậy tao phải anh lấy để cái gosi ra mà sẽ anh nin dokumen do ada anh tung mau jaga gosi ra mà aja gosi ra mo bener ro jaga phai nin celani para wada phai noro kuno nog rong maya khosor kan hete maya ke mai rum rogle besek jat masa 2 taka jata 2 taka jat nin cerai rom masa pen pori ri meya noro pori ri meya gori tangge o cerai no nang bunia gor mar hoka jang sau saya ke ba yak gu yak thayong cari na yang seklang sebroin ke ba ri mai ha mane norok dan ri ne ni sa ang ma di nai aba phi no ang palok he ang sabo 4-5 jon ama ang juga ye cari maya hari nye ang kiri cari mali ya ni no nang mar hoka ta na nong ne mong kami kai nong para ni mong kai khasmai koi din ro ka khana nang ob de ke rohmani nin chirai no ek mas ka borok bai tabu ne nin chirai no tlang nai borok ro bai kok ro masa masalaya bedi ki tong khana nin chirai ro min nang kok ro masa ka ang se salaya brang le salai ri salai ni yo mane nang kamna mu jungan hanai nang kok saya ta borok bai pe nang war wan chu je no tor khangai no bumaro ni phai nai phia na ni ro no abole
tui biye malai ri phainai abo de rau lai sao norok bai bo tam kok sa hindi da sa na tama oje tlang na nung de ke sa to debor ma da acha bo jaga ni hin bro ang pho abo le samaya nono tlang puru sing o jaga ni si rok ni khai pon poriche puru tlang ya lam jaga ni mung ro sai klang ya da ang bu brang bai ka ma ke bu sale me ya ke tang ko bum chilaya acha ang tung thing bu brang bu phai ya ke a chu ye sale me ya gai nin chrai no ro pulung ga ke borok nang bai kok saya ja da tlang thang ba sao samala sakata ar pa su bang kok sale ya oita somoy ro ko phaina paika nin chrai no borok 10 ta san 10 ta wase pungota nang je somoyo saking mane bamani poreo oidini pore na paika borok nin chrai no bapa ye mongol budbar aidri yo phaya mongol baro ke bao budbar ke phaya mongol bar 2 ta saroi 2 ta wa okay budbar ni pungni 10 ta ke phaina paika ta bro mane norok asa nong bongno jogajuk khaye nin chrai no na har ri hotana ni asa ni nokke bajaga ni nokbe bese chalai base chalia na norok nugui mankhana ngai nini ngo jela khata bajaga thangda bot sungdu khana ka paralysis ni tini ke bot gari bai tina mi manipuro abo aro meeting khe nai ma batang ba ne ma hinya abo lan nai ni thami mankhana nijini sago nijini bukhaw tongui bo sukjaya ni bagino botini mukti ma kalai phaika tamni ke nijini bukha tongui bo sukya ni bagai bo nijini bsano mo ani bsa hini pano kaisa buni nukongo thangi da chugui mansino nei bo rima roka bini nukongo tongui munisu hayaka ba nini saimano sungjotono lekha pora ngake che sung kicha sinai hayaka ba kuchuk bera mo thangi kokthai rok sai basai manai hini sung saimano o jinis rokno bo buma hisabai bufa hisabai o jagao thangai sogiri meyani bagano bro khadulai bongni bkha phatina nailai no chugyangai bini sagni bsano tini yakbai no kapeti khei buino yaphai ma rohma baga tini singbai koktoma sungjangmani yagolobo bon nije no bkha tong thongmayan bkha narangmai angino tamni gai chopka bikas ni oje mangpli ro kothoma ro tabuno kasai phai tong truk khai bisi balo yako mongya kamiwa o gotna goti thamani he sem long travel o gotna goti tei biskango tei tam got nangnan tongkho tamo chini mangpli o kasai phaina tongkho norongno lukurok sadi sung o jagao tini mia sarigo kothoma khanaman bisingo sung mia sarigo phaina chaitoka phaime ya topon tini pungai aikeno maise ya ke bongni o jagao bongni o kothoma rano sung cheri nainan bagino sung phaisok baijak naitongni chini srang sati habanon lekhino koktoma kaham hasini lukurangni bagai khunjukai kisa jora roi khnawi na jabadi ketaw jorani kaham shakduk mangduk naimung tuyei clinic tabuk nini ani jotini gana agotolo doliwono manthogo mong aragya da complete homeo health solution latest technique tei technology baikhe kaham shak na jadi mano aragya da complete homeo health solution romdi kaham ke hamana shui maya angmani jingjal shakur eba bukurni bemar bekrengni bemar shir eba napni bemar bohogni bemar buri rogni ri shumani jingjal kidney ni jingjal srai rogni jingjal diabetes eba sugar ni jingjal lomno khobai dal bidal bemugrongni kaham ke shak najari mano abno karibo kifek mani bai chawi jingjalo klai tongnai ro shak hamna musungka hanke aragya the complete homeo health solution by kurangi mano nikuma badar tolilen RMS Chomni Krishnanagar Agartala Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Sani Mandir